Japan je stvarno posebno iskustvo. Tokio je ogroman. Sve je brzo, moderno, sve sija. Ljudi žure, sve funkcioniše, a ti pokušavaš da uhvatiš dah. I onda, usred tog ogromnog živog grada, naiđeš na tišinu. Na mesto koje ne traži da mu se diviš, ali mu se diviš. To je Meiji Jingu, hram usred šume, pravo iznenađenje. Kada priđeš, prvo što vidiš je velika drvena kapija Tori. Prođeš kroz nju i kao da si ušao u drugi svet. To je šinoistički hram, posvećen caru Meidžiju i carici Shoken, koji su pomogli da se Japan otvori prema svetu. Ljudi dolaze da se pomole, da napišu želju na drvenu pločicu zvanu ema, koja se zatim okači u svetilištu. Svetilište je okruženo prostranom šumom sa oko 100.000 stabala, koji su donirali ljudi iz celog Japana. Tišina, belo, crveno, drvo, sve u svom ritmu. I to mi je možda najposebnije bilo. Usred Tokija, a kao da si kilometrima daleko. Samo par stanica dalje, u srcu Shinjukua, jednog od najprometnijih delova grada, gde dominiraju neonska svetla i neprestana reka ljudi, krije se još jedno značajno mesto, Hanazono svetilište. To je šinoistički hram, malen, ali sa snažnim prisustvom, ušuškan među visokim zgradama. I on ima svoju Tori kapiju i svoje mirno dvorište. Ime Hanazono znači cvetni vrh, a iako je hram prilično mali, ima dugu istoriju. Zanimljivo je da je zemljište na kojem se nalazi hram nekada pripadalo carskim vrtovima. Na ulazu nas dočekuju bronzane statue koje su preživale požare i bombardovanje i dalje stoje kao čuvari ovog mesta. U novembru se održava festival Tori no Ichi, kada se prodaju ukrašene grabulje koje, kako veruju, pokupe sreću i donesu blagostanje. Ljudi ovde dolaze da se pomole za sreću i uspeh na poslu. Posle Hanazono svetilišta nastavili smo pravo do muzeja samuraja. Nije to samo neka izložba, to je potpuno iskustvo. Učili smo o Edo periodu, vremenu kada je Tokio bio još Edo, kada su Japanom vladali šoguni, a samuraji bili gospodari mačeva i časti. Darth Vader je inspirisan samurajima. Da, dobro ste čuli. Dizajn kacige Darth Vadera iz Ratova zvezda direktno inspirisan tradicionalnim samurajskim kacigama, poznatim kao kabuto. Na kraju ture dolazi ono najzabavnije. Možeš da obučeš samurajski oklop i slikaš se sa katanom. Akihabara je deo Tokija koji je raj za sve koje vole elektroniku, videoigre i stripove. Tu možeš da nađeš bukvalno sve, od najnovih gedžeta do retkih kolekcionarskih stvari. Ulica je prepuna šarenih reklama i prodavnica koje rade do kasno, pa deluje kao da grad nikad ne spava. Akihabara je nekada bila poznata kao Electric Town, jer se posle Drugog svetskog rata razvila kao centar za prodaju radiodelova. Osim toga, Akihabara je centar japanske pop kulture, a tu su i poznati maid kafići. At Home Cafe u Akihabari je jedno od ovih mesta
i tu te konobarice tretiraju kao da si kod kuće, sa osmehom i posebnom pažnjom. Super Potato u Akihabari je raj za retro gejmere, prepun starih konzola i igara koje vraćaju uspomene. Ameoko je legendarna ulica hrane. Tu možeš da probaš sve, od sveže ribe i sušija do jakitorija, takojakija i drugih japanskih uličnih specijaliteta. Tu smo uživale u hot pot večeri sa goveđim mesom, koje je bilo savršeno sočno. Posle večere zabavili smo se kraj aparata za izvlačenje igračaka i kockarskih mašina koje su bile na svakom koraku. Ameoko nije samo mesto za kupovinu, to je prostor za igru i zabavu u isto vreme. Shibuya raskrsnica je verovatno najpoznatije pešačko prelazište na svetu, gde stotine ljudi prelazi u svim pravcima istovremeno. Haotična, ali savršeno funkcioniše. Pravi simbol brzog ritma Tokija. Tsukiji Fish Market nekada je bio najveća riblja pijaca na svetu, ali i danas, iako deo veleprodaje više nije tu, ostaje nezaobilazna destinacija za sve ljubitelje hrane. Čim zakoračiš, dočekate mešavina mirisa morske svežine, dima sa roštilja i slatkog soja sosa. Uske uličice su pune tezgi, na kojima se priprema sve, od sušija, ražnjića, od školjki i grilovanih jegulja. Ovde sam probala i nešto što nisam očekivala. Japanska jaja na štapiću, pečena i blago zaslađena. Iskreno nisam znala da jaja mogu da budu slatka, ali u Japanu je sve moguće. Najpoznatija sorta bele jagode je Shiroi Houseki, što znači beli dragi kamen, i može da košta i preko 5 do 10 evra po jagodi. Često se poklanjaju u specijalnim prilikama, jer u Japanu voće nije samo hrana, to je luksuzan poklon. U Japanu, posebno kada je reč o voću, estetika i savršenstvo znače mnogo. Zato su te jagode uzgajane u kontrolisanim uslovima, da bi bile besprekorne po obliku, boji i ukusu. Pošto nismo mogli da se odlučimo koji Team Lab da posetimo, Borderless ili Planets, rešili smo da odemo u oba. I nismo se pokajali. Team Lab Borderless je kao da si ušao u beskonačni digitalni svet. Instalacije reaguju na tvoje pokrete, svetla se prelivaju, a sve izgleda kao da plutaš kroz umetnost bez granica. Planec je drugačiji. Tamo hodaš bos kroz vodu, ogledala i prostore koji se osjećaju celim telom. Više je fizički i potpuno te uroni u doživljaj. Važno je znati, karte moraju da se kupe unapred i važe samo za određeno vreme. I još nešto. Ova dva mesta su na suprotnim krajevima Tokija, pa između njih treba otprilike sat vremena prevoza. Ali vredelo je svakog minuta.
Gundam statue su ogromne statue zasnovane na popularnom japanskom anime serijalu Mobile Suit Gundam. To su futuristički robotski mehanički borbeni strojevi, nazvani mecha, kojima likovi u seriji upravljaju. Krenuli smo ka Senzoji hramu sa namerom da iznajmimo kimona, jer to ovde nije samo turistička zanimacija, to je ceo doživljaj. Ulice oko hrama pune su radnji koji iznajmljuju kimona na jedan dan, uz frizuru i aksesuare. Ali rezervacija mora da se napravi unapred, jer se termini brzo popune. Do hrama vodi Nakamise ulica puna štandova sa suvenirima i tradicionalnim grickalicama. Senzoji je najstariji hram u Tokiju, sagrađen je još u 7. veku. Nalazi se u Asakusi i svake godine ga poseti preko 30 miliona ljudi. Glavna kapija, Kaminarimon, prepoznatljiva je po ogromnom crvenom fenjeru, simbolu čitave četvrti. Svakodnevno stotine ljudi učestvuju u proricanju sudbine, pomoću omikuđi štapića. Ako izvučeš lošu sreću, tradicija nalaže da je vežeš za stalak u hramu, kao da ostavljaš negativnu energiju iza sebe. Ja sam izvukla regular fortune, što znači da me očekuje prosečna, stabilna sreća. Papirić treba poneti sa sobom, kao znak da prihvataš svoju sudbinu i da će ti doneti podršku tokom godine. Tokyo Sky 3 je najviša građevina u Japanu, ima čak 634 metara. Pogled sa vrha oduzima dah. Karte treba obavezno kupiti unapred, jer redovi mogu biti ogromni. Broj 634 nije slučajev. Može se čitati kao Musashi, staro ime za oblast gde se kula nalazi. Ueno park u Tokiju je mesto gde sakura ili cvetajuće trešnje prave magiju. Ljudi dolaze da sede ispod stabala i uživaju u tom kratkom trenutku cvetanja. Sakura cveta samo nedelju ili dve, pa u Japanu veruju da nas to podsjeća koliko je život kratak i vredan. Postoji i tradicija hanami, gledanje i slavljenje cvetova kao veliki praznik. I da, te trešnje nisu za jelo, nemaju plod, već su simbol lepote i prolaznosti. Nacionalni muzej u Tokiju je najstariji i najveći umetnički muzej u Japanu, smešten u parku Ueno. Ima preko 110.000 eksponata, uključujući 89 nacionalnih blaga, kao što su samurajski oklopi, budističke statue i keramika. Muzej se sastoji od 6 zgrada, a najpoznatiji su Honkan, japanska galerija, i Horyuji Homotsukan, galerija blaga. Preporučuje se da posvetite 2 do 3 sata, a najbolje je posetiti ga ujutru ili kasno popodne, kada je manja gužva. Karte se mogu kupiti na licu mesta, ali za specijalne izložbe preporučuje se unapred rezervisanje. Nešto što bih htela da napomenem svima iz Srbije, a koji planiraju da putuju u Japan. Planirali smo da idemo na karting u Tokiju i znali smo da nam je potrebna međunarodna vozačka dozvola, koju smo imale. Ipak, tamo su pravila malo strožija. Priznaju samo dozvole po Ženevskoj konvenciji, a naša međunarodna dozvola to nije pokrivala, pa nismo mogli da vozimo. Tako da, iako smo bile spremne, nismo mogli da vozimo karting. A u Srbiji su tvrdili kako možemo da vozimo sa našom međunarodnom vozačkom dozvolom u Japanu. Dawn Robot Cafe u Tokiju je futuristički kafić, gde te poslužuju roboti. A iza svakog robota koji je za stolom stoji osoba sa invaliditetom koja upravlja njime. Ambijent podsjeća na scenu iz naučno-fantastičnog filma, gde tehnologija i dizajn stvaraju potpuno novo iskustvo ispijanja kafe. Ovde budućnost već traje.
U početku su ovakvi kafići prvenstveno bili namenjeni lokalnom japanskom tržištu, ali su sa vremenom postali interesantna turistička atrakcija za posetioce iz celog sveta. Carska palata u Tokiju nalazi se na mestu nekadašnjeg zamka Edo, centra moći šogunata. Iako je danas zatvorena za javnost, možete prošetati oko prelepih vrtova koji su otvoreni tokom godine. Ovde živi japanski car, a zanimljivo je da se palata otvara za javnost samo 2 puta godišnje, za carev rođendan i Novu godinu. Tokom Drugog svetskog rata deo carske palate je stradao u bombardovanjima. Nakon rata, palata je pažljivo rekonstruisana kako bi sačuvala svoj istorijski izgled. Palata je simbol kontinuiteta japanske tradicije i još uvek ima važnu ceremonijalnu ulogu. Japan je danas carevina, tačnije ustavna monarhija. To znači da ima cara, trenutno car Naruhito, ali njegova uloga je simbolična i nema političku moć. Pravu vlast ima izabrana vlada i premijer. Kada uđete u Pikachu Sweets Cafe, odmah vas obuzme vesela i šarena atmosfera, kao da ste zakoračili u svet Pokemona. Ovde smo uživali u galeti u obliku Pikachua, slatkoj i hrskavoj poslastici, koja je prava poslastica za oči i nepce. Pored toga pili smo i Pikachu latte sa crvenim obrazima od pene, koji je bio i ukusan i vizualno fenomenalan. Kafić je u tržnom centru, a zatekli smo i koncert popularnog japanskog boy benda. Tokyo Tower smo posetili noću i grad sa visine izgleda kao beskrajno more svetala. Crveno-bela konstrukcija posebno se ističe pod noćnim osvetljenjem. Tokyo Tower je građevina visoka 333 metara, što je otprilike kao zgrada od 100 spratova. Zanimljivo je da je bila najviša građevina u Japanu, sve do 2012. godine, kada ju je prestigao Tokyo Sky 3. Niko je mesto gde japanski carevi dolazi da počivaju, a šume skrivaju hramove sa zlatnim detaljima i čuvenim majmunima ne vidi, ne čuje i ne govori zlo. Sve izgleda kao iz filma, mistično, ali stvarno. Sve to na samo 2 sata vožnje od Tokija. Turu smo počeli vožnjom žičarom do Vidigovca, a pogled puca na ceo planinski venac. Odmah zatim pravac do vodopada Kegon, jednog od najlepših u Japanu, koji bukvalno seče stene ispred vas. Više od 5% teritorije Japana zaštićeno je kao nacionalni park, što govori koliko ozbiljno država pristupa očuvanju prirode. Niko se ubraje među prve nacionalne parkove, jer je proglašen zaštićenim područjem još iz 1934. godine, kada je pokrenut čitav sistem nacionalnih parkova u Japanu. Prvo smo otišli do hrama Nikozan Rinnoji, misleći da je to već slavni Toshogu. Ali ne, ispostavilo se da je to samo uvod. Ogromna zgrada, miris tamjana, zlatni detalji. I već tada nam je bilo jasno da niko ne štedi na utisku. A tek kad smo stigli do pravog Toshogu svetilišta, sve je prešlo na nov nivo. U Nikozan Rinnoji hramu nalazi se prelepa japanska bašta, tiha i savršeno uređena, idealna za kratak predah. Tu je i mali muzej, sa zlatnim kipovima i predmetima iz budističke tradicije, taman da osetiš duh mesta pre nego što nastaviš ka Toshogu svetilištu. Grad Nikko i Nacionalni park Nikko imaju ukupno 103 istorijske zgrade, 94 kulturno značajne zgrade i 9 nacionalnih dragocenosti. Ako želite da posetite Edo Wonderland, tematski park koji oživljava duh japanskog Edo perioda, preporučujem da za Nikko izdvojite najmanje 2 dana. Među mnogim građevinama u kompleksu Toshogu posebno se ističe lepa 5-spratna pagoda ispred glavne kapije.
Visoka je 36 metara. Tošugu je najslavnije svetilište u Niku, posvećeno Tokugawa Ieyasu, osnivaču šogunata. Do unutrašnjeg svetilišta, groba Tokugawa Ieyasua, vodi dugo stepenište kroz šumu. Prepuno je zlatnih detalja, raskošnih rezbarija i simbola, uključujući i čuvana 3 mudra majmuna. Ceo kompleks je pod zaštitom UNESCO kao svetska baština. I za kraj odlazimo do čuvenog mosta u Niku, Shinjuku mosta.